Gmina Bulkowo ma nareszcie długo oczekiwany herb i pieczęcie. Radzie gminy nowe godło zaprezentował wójt Gabriel Graczek. Kultywujmy tradycje naszych przodków, którzy bronili tej ziemi, którzy byli wierni Bogu i Ojczyźnie. Oddajmy hołd ludziom, którzy tworzyli przeszłość. Kształtujmy teraźniejszość. A nasze dzieci i wnuki niech tworzą przyszłość. Niech ten łączy pokolenia. Niech nadaje sens naszym działaniom, niech nas jednoczy i mobilizuje. Tradycja heraldyczna gminy Bulkowo zaczyna się od herbu Mazowsza, czyli białego orła bez korony na czerwonym polu. Bulkowo jako gmina nie powinna mieć w swym herbie silnych odniesień do tego godła. Herb powiatu płockiego jest herbem całkowicie nowym. Stanowi połączenie herbu historycznego księstwa płockiego, czarny orzeł, i mazowieckiego, orzeł biały, oba na czerwonym polu. Jego zastosowanie przy herbie terenu o tak długiej historii nie wydaje się stosowne. Częścią najpierw całego Mazowsza, przed podziałem dzielnicowym, potem kolejno księstwa płockiego i księstwa mazowieckiego była ziemia wyszogrodzka. Ponieważ obecny teren gminy stanowił dużą część ziemi wyszogrodzkiej, herb tej ziemi jest właściwym elementem składowym gminy Bulkowo, szczególnie po jej uszczerbieniu. Herb ziemi wyszogrodzkiej to biały orzeł bez korony na czerwonym polu, taki sam jak herb Mazowsza. W herbie Bulkowa zastosowano złotą przepaskę, ponieważ na pieczęciach książąt mazowieckich przepaska istnieje. Znika dopiero po wejściu Mazowsza do korony, gdy księstwo staje się własnością króla i przekształca województwo mazowieckie. Możemy powiedzieć, że herb się rodzi wtedy, kiedy jest przekazywany z pokolenia na pokolenie. Wtedy właśnie herb jest tym, o czym dzisiaj mówimy i czego dzisiaj używamy. Przygotowując się dzisiaj do tego wystąpienia, zajrzałem do słownika wyrazów obcych kopalińskiego i pod słowem herb, pod hasłem herb, przeczytałem. Herb to znak rodowy, krajowy, szlachectwo, godło państwa, prowincji, miasta, cechy. Z niemieckiego słowo erb. Pierwszym właścicielem Bulkowa, znanym z imienia i herbu, był kasztelan wyszogrodzki i marszałek dworu księcia mazowieckiego Sasin herbu Prawdzic. Jego herb stanowi podstawę herbu gminy. W tarczy herbowej umieszczono skrzydło orle w stylistyce zaczerpniętej z pieczęci gotyckiej, który jest uszczerbionym herbem ziemi wyszogrodzkiej. Barwa pola i pół lwa to elementy herbu Prawdzic. Piękny nowy herb pojawi się na oficjalnych dokumentach i stronie internetowej gminy po uprawomocnieniu uchwały, mniej więcej w połowie maja tego roku.